E wi, malerezman, Reform Party pe baskil dan enn espes extremism. Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi nou lindi 30 septam 2024. Alor, kouma zot tou kone, yer ti ena konser gospel de Jocelyn Grégoire. E toutswit apre, nou ena bann reaksion. Hein? E enn pake pa'nn kontan, forseman, parski malgre tou kanpagn ki bannla finn fer pou aret sa konser Grégoire la, Grégoire finn fer so konser e li finn rasanble 30 000 dimoun, seki kapav kontenir dan Stad Rosil, anou met li 25 000, e akoz bann infrastriktir ki ena lor la, e li finn fer enn performans ki bann parti politik pena fer. Hein? Nou pou gagn letan revinn lor Grégoire apre. Alor, ki amenn mwa la se matin, se ki swit a sa konser la, hein, nou ena bann aktivis du Reform Party, de l'envoyé de Krishna, Roshi Bhadain, e ki inn pran pozision swit a sa konser la. Alor, le problem, se ki se enn pozision extremis ki e tre danzere e ki viz enn parti les artistes de la communauté créole ki finn perform pandan sa konser la. Get sa bann kamarad, tou kiksoz nou kapav pret bann intansion. Mwa, lamem la, mo pe dir ki Reform Party pe baskil dan lextremism, e nou kapav, on peut qualifier une chose, hein, dire un mot, un nom qui existe déjà pour qualifier la gravité de la situation. Alor, ne voilà-t-il pas que, swit a sa konser la, nou ena enn pros de Roshi Bhadain, limem, ki le gayar an kestion, limem ki dir li an kontak personel, li ena so nimero telefonn, li abitie telefonn li, e pou donn li konsey ou pou dir li sesi, sela, e li'nn koz ar li, hein, li abitie dir sa, nou abitie tande, e donk, li finn vinn avanse ki li finn tir enn fatwa lor tou bann artis ki'nn partisip dan konser Jocelyn Grégoire. Hein? Alor, sou pretex ki sa konser la finn fer an faver de Pravind Jugnauth, ou de parti dinozor, donk, bizin sanksionn bann artis la. Alor, mo rapel zot ki misie Bhadain, il y a quelques mois, 2 mois, right, li'nn al fer enn tourne an Angleter e osi an Erop. An Angleter, kot li finn rankontre sertenn personn, les Mauriciens établis laba, qu'on appelle couramment la diaspora, e ki, par la suite, li ti an Erop. Mintnan, mo pa kone an Erop si li finn fer latourne de Lerop pou rekrit, pou li propaz le truc de Reform Party, me force est de constater, depi so retour, right, depi kelke tan, nou not enn zanr d'extremism de la part de certaines personnes de la diaspora, right, e ki pe asiz, ki pe fer lapromosion de Reform Party. Alor, an Angleter, nou ena enn ki sevi lor TikTok, dont le vocabulaire pa pou trouv so plas dan enn menol, hein, telman se vilger, telman se terib, hein, mo pa pou nom li, hein, et nous avons aussi un autre qui est en Europe et qui n'est pas mieux et qui fait la propagande, le support du Reform Party de l'envoyé de Sudarshan, Misie Bhadain. Right. Get sa bann kamarad, nou tou kone ki bann azan, hein, kot kapav amenn enn parti. E nou tou bizin konpran e kone osi, hein, ki kouma enn lekip foutbol responsab so bann siporter, bann parti politik, hein, pa kapav dir zot pa responsab de zot bann partizan, bann siporter. Hein? Sa bann extremis ki la nou'nn trouve depi lindepandans ziskisi, nou'nn trouv bann taper PMSD, nou'nn trouv bann, dayer, ki'nn tali enn repitasion lor la, nou'nn trouv bann taper dan MMM, ena inn finn mor dan Redwi, a Redwi, dan pon, e nou trouv bann taper Parti Travayis, nou trouv bann taper, nou trouv bann, kouma nou apel sa? Sipozeman bann voler dan MSM, hein? E nou trouv osi bann taper ki ti pe marse pou protez minis dan Porlwi avek sa plastik, tousala. Donk, sak parti ena so bann group extremis ki monte kan zafer pa pe tourn dan lesans de zot parti, oubien kan zot bizin fini enn adverser. Alor, yer dimans, hein, enn siporter de Badin, de Reform Party, aktif, hein, tre aktif konsernan Reform Party, e rezoliman anti tou leres, hein, e ki depi kelke mwa tir a rafal sur tou seki bouz, tou dimoun pas dan lelo. Ki li fami politisien, ki li bann, kouma apele, zournalis, ki li ninport ki. Alor, pa selman dimoun la, zot fami, zot zanfan, zot tou inn pase. La dernière en date, c'était enn atak kont la communauté musulmane qui lui a valu enn depozision o CCID e ki mo pa kone ki swit sa pou done. E donk, une atteinte à la haine raciale. Alor, mo, seki mo'nn konpran, se ki ena enn, kouma apele, enn manda dare, e arrest upon arrival, e si zame li debark a Moris, anfin, quelque chose à suivre. Mo prezime ki so avoka pou Roshi Badin avek so lekip Avengers. Alor donk, an atandan, yer, le monsieur en question, le supporter du Reform Party, inn dekret enn fatwa. Alor, pou seki pa kone ki ete enn fatwa, li enn tipe kouma sa bann mouvman islamis ki dekrete bizin touy enn dimoun, lasas li, touy li, e bat li, ou pa kone ki pou fer ar li. E si zot ena bon memwar, zot kone ki sa arive dan le magazine L'Hebdo an Frans, kot ena enn abriti, inn rantre, inn touy bann dimoun dan sa redaksion la. Nou trouv osi enn fatwa lanse kont Salman Rushdie, kot boug la pa kapav viv dan lemond antie, li wanted, parski bann extremis mizilman pe rod li pou touy li. Va-t-on vers ça, Monsieur Roshi Badin ? Alors, le Reform Party héberge en son sein des activistes qui menacent e personn. Peu importe, li pa menas pou touye, kwake, hein, ki si bann la rod lamerdman, li pou bez kout fizi, troufes, dan troufes ek tousala, c'est pour vous donner une idée de l'énergumène en question, hein. Alors donc, le phénomène en question, l'énergumène, li finn menas bann artis ki finn perform dan le konser de Grégoire, kot zot pa pou kapav vinn fer okenn konser an Erop, li pou pran les dispositions pou denons sa bann ki vinn fer konser ki ti lor lasenn de Grégoire la. Si, pa tou lezot, hein, seki pa ti lor lasenn, li pa'nn dir, me sa bann seki ti lor lasenn Grégoire la, li pou fini zot. Li pou ekrir bann anbasad, li pou ekrir minis zafer etranzer, li pou ekrir ladwann, li pou ekrir limigrasion, e li pou donn bann flyers, e li pou siport sa par bann flyers, si zame zot vinn fer konser an Erop. Mon Dieu, On est arrivé à ça. Tou sa parski Grégoire inn reisi fer enn konser ki, entre nous soit dit, mo pa'nn trouv nanye de politik, ni de politik partizann dan seki li finn fer. Alor, non kontan de sa, li pe ofer enn prim de 100 euro a tout personn ki donn li informasion lor kikonk dan sa group bann artis la ki pou al an Erop pou al fer bann konser. Alor, li bon ki tou dimoun kone ki laplipar bann ti regroupman bann artis a lexteryer, an Frans, an Angleter, mem an Ostrali, souvan an Itali, o Kanada, et cetera, nou ena bann artis morisien ki al perform laba. E c'est une des façons de gagner leur vie. Ces Mauriciens, effectivement, travaillent dans la clandestinité. Kifer? Parski a Moris, nou tou konn zistwar artis, nou pena okenn plas pou zot perform, ena bann baryer ki'nn instale, e ke se swa par Leta ou par dot, right, ki zot pa kapav fer, e zot pa kapav perform pou gagn zot lavi. E si bann dimoun a lexteryer, sirtou bann Morisien, e fer zot vini pou fer enn performans sega, reggae, lot sipa ki zistwar. Alor, zot tou ale dan enn espes de klandestinite. Alor, pou et alamod azordi, pou zot konpran ki pe arive, se ki bann artis, zot kouma bann maron, esklav maron a lepok, e kot ti pe viv dan la klandestinite. E nou tou kone, dapre le film Ni Maître, ni chaîne, ni chaîne, ni maître, right, ki ti ariv sa bann maron, esklav maron la, e poursase par la royauté, les soldats, e ki touy zot, ki malmenn zot, et cetera, et cetera. Alor, le monsieur en question, c'est l'équivalent de Madame la Victoire dans le film Ni Maître, ni chaîne, ni maître. Donk, li finn pozisionn li, il va chasser les artistes marrons, e si zame li pou exterminn zot, si zame zot vinn an Erop pou perform dan bann ti konser, ti laniverser, ti fancy-fair ki bann la organize an Erop regilierman. Pa selman an Erop, an Ostrali, o Kanada, an Amerik, c'est ce qu'il a dit. Alor, Roshi Badin, vwala ki kalite, c'est le porte-parole de Roshi Badin et de Reform Party, de l'envoyé de Krishna, lor les réseaux sociaux. Enfin, c'est ce qu'il prétend. Alor, si sa ariv, effectivement, le chasseur de tête, qui est ce monsieur-là, right, pou donn 100 euros de prime à qui, donc c'est la délation, right, qui est favorisée par le Reform Party à travers lui. Et il se vante de ça, son appartenance au Reform Party. Voilà où on est rendu. Donk, nou pa kontan ki Grégoire finn fer enn zafer e ki bann artis finn soutenir li, li pou deklar enn fatwa kont sa bann la. Alor, mo prezime ki va pa s'arrêter en si bon chemin e ki tou bann adverser du Reform Party, e linn deza koumanse, right, vont faire les mêmes frais. Hein? Parce que le type en question a une nationalité étrangère, mo prezime enn doub nasionalite, parski ti pe vinn souvan Moris, e li ena so paspor, et cetera. E se gargarise que rien ne peut lui arriver, parski li ena enn proteksion de son pays d'adoption. Enn ki apel Facebook finn met razwar dan lame Zako. Hein? Alor, mo bien sagrin mo aprann sa, parski ziska mintnan, le type ne m'intéressait pas, e deblatere pratikman de fwa par semenn, e donk, ouais, me malerezman, li ena enn odians ki kontan sangat, ki swiv li toultan. E kom par azar, dan so dan so bann swiver, nou ena bann anti-Grégoire, nou ena bann anti-Ramgoolam, nou ena bann anti-Pierre Paul Jacques. Hein? Alor, li, linn desid pou fer enn fatwa. Partir à la chasse des artistes, hein, ki pou perform, e mo prezime li pa pou aret avek Grégoire, si ena bann artis ki perform dan Swami Vivekananda pou le Senior Citizen Day, si ena bann artis ki pe perform lor lestrad e pou sipa ki fet oubien bann kongre, et cetera, le fatwa va s'élargir. Donk, nou pe gagn enn sef de komando ki pou desann, ke se swa ekonomikman, si mo konpran, li ena enn fizi avek sipa konbien bal, li ena bann mersener ki sorti dan Lerop de Lest, e tousala ena. Alor, le gayar, à la rigueur, on s'en fout. Mo revinn lor Reform Party. Le Reform Party ne peut pas se dédouaner. Le Reform Party pa kapav, ni li, ni so Sudarshan, pa kapav vinn dir ki li pa kapav kontrol tou dimoun lor Facebook, et cetera. Se pa ninport ki, se pa ninport kel kidam ki pe fer sa kanpagn de sipor o Reform Party, e de set fason la, mo dir Langleter ena enn, nou pa pou tarde pou vwar la proliferasion de ce type de partizan de Reform Party e probableman dot ankor. La semenn dernier, lapolis finn aret enn ki anim la paz Sel Solution Révolution, parski efektivman, il y avait des abus et pas mal de trucs rapportés à la police. Alor, ke lapolis s'occupe de li, s'occupe pas, personnellement, moi, j'en ai rien à foutre, hein. E tou sinpleman, seki mo panse ki Reform Party bizin vinn de lavan pou se disosie de ces individus. Hein? Parski an se moman, le Reform Party pe baskil dan enn monokominotarism, hein, e ki li pe rod enn beki, e don son tisi, se zartis, efektivman, atraver misie Bruno Lorette. Alor la, enn ti mo, enn ti panse spesial a Bruno, pou dir li fer atansion, parski sa bann ki pe atake la, sa bann ki pe fer fatwa la, ki pe met enn fatwa lor sa bann artis la, se tous de la kominote kreol, hein, e sa va poze de problem dimaz. Alor, le Reform Party, kontan pa kontan, hein, pou bizin vinn dir si li dakor avek sa fatwa la oubien non. Mem si misie la, dan so zistwar la, li pa finn nom se Reform Party ki pe fer fatwa, me li finn anonse depi lontan ki li pratikman le prinsipal azan di Reform Party o nivo de la diaspora e atraver so bann intervansion lor Facebook. Alor, enn apel osi o palfrenie an sef di Reform Party ki e Géraldine, avek misie Grenade, Darren Activist ki fek rezwenn le group, Bruno ki pe vini avek so lekip, Stéphane Buckland, e zot pou bizin, swa le parti, swa zot vinn pran pozision, rann kont sa extremis ki pe devlope au fur et à mesure ke lakanpagn elektoral pe avanse. Alor, nou, Roshi Bhadain ek so Reform Party pe deklar pou fer enn nouvo Moris, avek enn nouvo Premie Minis, avek enn nouvo sipa ki moloyo, right? E pe toler an son sein des extrémistes capables de jeter later dan, de partir à la chasse des marrons, des artistes mauriciens marrons ki gagn zot lavi klandestinman, e pou sertin, a lexterier. Hein? Ki sa bann artis la, eski li dimann sa misie la pou organiz konser pou zot? Non. Eski li depann lor bann la, bann artis depann lor li pou gagn zot kontra? Non. Eski bann artis bizin li pou gagn zot reveni? Non. Alor, donk, quiconque qui sera anti-Reform Party ou qui ne partage pas la philosophie, les actions du Reform Party, kapav fer enn lobze d'enn fatwa. Et Dieu nous protège que si ce fatwa quitte ce pays européen la, atraver set énergumène la, e ki li vinn dan bann lame bann lokal isi, je vous raconte pas le dégât. Alors, donc, la plupart des opposants seront à risque. Monsieur Badin, du Reform Party, leader du Reform Party, Monsieur Bruno Lorette, hein. D'ailleurs, deux, trois membres de le front line de Bruno Lorette, right, e mam kole ar sa énergumène la, on le voit sur Facebook également. Kan Bruno Lorette, pandan ki Bruno Lorette pe negosie, ena so lame drwat ki pe fer fiansay, sipa ki ete avek bann la. Pas bag. Alors donc, qu'on fasse attention. Mo pa kone ki si ena dimoun pou santi zot ti bann artis pou al fer bann depozision a lapolis pou konsolid sa bann depozision ki pe mene kont li, e ki pe atann li a son arive a Moris. Probableman kan Reform Party pou vinn o pouvwar, hein? Alor, li bon ki bann artis fer tre atansion. Nou trouve ena de trwa ki gagn problem an Angleter, e alor ki ti pe al fer bann konser de la mem fason, inpe klandestin. Hein? Ki ou pou fer, depi 300 an, sa bann la pe viv an maronaz, mo'nn dir sa dan mo video resaman, konsernan Bruno Lorette, right? E se pa demin que ça va arrêter. Ils sont obligés, parce que ici, à Maurice, on les empêche de progresser. Alor, bann kamarad artis ki pa ti lor lestrad, sa ve pa dir ki zot pa konserne. Demin, bann partizan de lezot parti kapav deklar mem fatwa kan OSB, kan Sky2B, kan Alain Ramanisum ki souvan a lexteryer, kan Laura Beg, zot osi, zot al perform, abe pa pou anpes lezot vini deklar enn fatwa kont Alain Ramanisum, Mario Justin, et cetera, et cetera. Hein? Alor, enn apel a Roshi Badin, remue-toi les fesses, à Bruno Lorette également, hein, si zame zot vinn an alians ou mem pa, hein, et de se dissocier officiellement de ce fatwa. Mo pa nom sa dimoun la, hein, parce qu'il est d'une violence, d'une vulgarité à toute épreuve. Faites des commentaires décents, partagez la vidéo pour que le plus grand nombre puisse prendre des précautions, surtout les artistes. Bonne fin d'après-midi à tous.